tātou kaipara Māori ka kuhu ki ngā momo hākinakina i tēnei te rangi tuaiwa o ngā Taumāhekeheke. Tuatahi, tuatahi ake ko te kapa mamaku tērā ka tātāwhai atu ki a Kenya. Hei āpiti atu ka tuki atu rā te kapa rarauhe tāroaroa ki a Ahitereiria i te whiringa whāiti. King rāua ko Amanda Landers-Murphy ka tūtaki atu ki a Ingarangi i ngā whiringa whānui, ā, ka tākaro anō a Joelle King ki tō te taha o Paul Cole i te wāhanga hanumi. Nā, i a tātou e whakatoetoe atu ana ki te pito whakamutunga o ngā taumāhekeheke nei, kātahi anō wētahi kaipara ka tiro anga ake kia nahuna atu rā tātou ki a Moana Makapelu Lee, kia mōhio ai tātou he aha rā nā whakaritenga mō te mutunga wiki nei. Tēnā koe e Moana, tērā wētahi kapa nō Aotearoa e matapaetia ana ka eke ki ngā whiringa toa. Ahiahi mārie wikitōria e te iwi ka tika rā tiana ka kitea ki ngā whiringa toa o ngā taumāhekeheke hoa whenua. Ko te tuatahi ko te kapa wāhine rākau pango ka tuki atu ki Ahitereiria hei te Rāhoroi, ki te Poitūkohu ka tuki atu ngā rarauhe tāroaroa me ngā tāroaroa pango ki ngā whiringa whāiti. E matapaetia ana ka whai turanga ngā kapa e rua ki ngā whiringa toa. Ki reira tuki atu ai ki te kapa hau kāinga hei te Rāhoroi me te Rātapu. Ā, tērā hoki ngā kapa whutupōro takiwhitu e ana ka eke ki ngā whiringa toa ki Ahitereiria me te whāinga nui kia murua ngā hara o ngā taumāhekeheke ki Rio. Ko Joelle King anō hoki tērā e tātāwhai ana i ngā mētara e rua ki te taha o āna hoa a tākoro takirua a Paul Cole rāua ko Amanda Landers Murphy o Te Āti Awa. Ko King rāua ko Cole ērā kua whakaingoatia ki te rārangi matapaetoa. Nō reira, he nui te manako ka eke rāua ki te tukinga mētara koura āpōpō. Ā, ko Taylor Ford e whawhai ana mō ngā mētara, mō tōna mētara tuarua ki te tōna mana hoa whenua. Hei āpōpō tuki atu ai ia ki a Michelle Fazzari o Kānata i te wāhanga 62 kirokramu. Heoi, kia mau tonu mai mō te roanga ake o ngā whakamārama wikitōria. Tēnā koe e Moana.